along APHLC kekroi arat atum Angtong Ingti Kathar aphan ning keme pen poisa kepajirdun. Nombor 2 Karbi Rongsopi Singingling arong along Serdalin Sengkan katalon pon. Rongplimplam arong APHLC kekroi arat atum Angtong Ingti Kathar aphan ning keme pen poisa kepajirdun. Niphai 10 arni Jangmi achiklo porphai 4 apor along Dillai Rongplimplam arat atum tangka chirungsi ning keme pen kepajirdun. Angtong Ingti Kathar keso keme angthek Rongsi Dimapur Nikos Hospital pen hem kachevan ahut Rongplimplam APHLC kekroi arat atum ning kangsam pen tangka chirungsi asavet seta Rongplimplam along chetongdun pen pi pajirdun. Athe alangli inut kaiketa rat akesung along karjap thip abang khei aphansi kachesong ajok nonputa alangliphan chinghon mate ning chingsam abang dopik ako APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar tame kaiketa ningjever. Ne chethe dotik ke khei akesung alongsi arjap thipji pusi ningjever. Lasonsi rat atum ta ning kangsam do-o ajoine ning kangsam keso pu abirta along pen arnam along hirjume kehang pen chenglok tangka anta ning keme pen kepajirdun rinti. Lasonsi Rongplimplam arat atum setame ning keme pen tangka pajirdunlo. Dillai pen nangkelo birta Hemari Bey, News Desk Report, P News. Lapu bang president lang. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong Kolonga number 2 Karbi Rongsopi Vodengseri pathu aklam along Sertalin Asengkan katalon pon. Bangso arong 1973 Jangmipo niphai 10 arni pen rong seng pen vangbom vangbomsi pining 2023 aningkan ningkan 50 kepleng Sertalin Asengkan katalon padoponlo. Bangso along rong asar Habe Pinpo pen danglo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MAC atum chetongdun. Lapen bangso amei along pen pimpur alo sitame pi pajirdun. Pimpur alo along kejongdun lake Vodengseri pathu aklam aphan boundary wall nangji lapen Karbi hemtunpi longle patta kelongle atum aphan seta patta pipon nangji. Lahai asai amo do-an ta pachun ponpo pusi akehai Doctor Tuliram Ronghang number 2 Karbi Rongsopi Sing Engleng arong arat athengno lamchak chipipon. Longle patta sitame chiklo jonni angbong patta pipo. Lapen Engleng arong pen Rongpi arong atovar kaheno theklongsi bangso atovar ta prapjin pen semar ponpo pusi rat athengno lamchak piteken. Lapen kedamtang aningve niphai 9 Jangmipo achiklo 2023 ajo kekan chepate along kehaidun atum aphan Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi nong-e pusitame pi pajirpon. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti, News Desk Report, P News. Mate alangliphan ataram abang. Dak Sikari Kathar akehai tame. Alangli matha parchingsi. Alangli agency candidate lo. Alangli matha parchingsi. Dak Karbi Rongsopi area jongsi kapachingthurji asai angdeng isi isi pen pichunji pulote je non Bharat angkang along kejapon Narendra Modi Prime Minister akehai, lapen ke Assam along kejapon Doctor Himanta Biswa Sarma akehai, lapen ke dak Karbi Anglong, mane Team Karbi Anglong kejapon neli Tuliram Ronghang along cherapdun nangji pu matha parsiksi, alangli tame ASDC pen ticket pidan thurthedetsi neli along nangcherapdun rong. Lasi alangliphan choro nangji. Lasi dak alangli tame aphrang aphrang tame ASDC movement 1986 pen Hemprek kehang along kachesongdun abangphu lo, alangli ta inutlo. Lasi alangli mathalo, Hemprek jongsi nangji pusitame government si pachunji. Village development jongsi klemji pusitame government si pachunji. School building pi nangji pusitame, tovar nangji pusitame, wareng avarsai nangji pusitame, dak nangtum pulo dak, isi, dak, ladak boundary wall nangji pulo Karbi Rongsopi, lapen Karbi ahemtun pi nangji pulo, ladak, lapen ke, ladak nangtum pulang, longle patta kelongle ta dolang. Lahai ta pachunji pulote ilitum government kedo, government kachari along aparty alongsi cherapdunji pu matha parsiksi chu kedamtang election pen nangtum dak kedo-an tame neliphan hirjume nangpilo, lasi nangtum kadokave. Karbi Rongsopi arong, dak ke arong thembi, lasi dak ke arong mata lasi Karbi Rongsopi lo, la neli constituency lo, Bithung Rengthama constituency, angkhusi, dak ke Chamoli, lapen dak laso Karbi Rongsopi, Delta Link kechok lo, ningkan 50 kechok, laso katalon along neli methang nangchetong. Lasi ning arongpiklo ladak, ningkan 50 an kechok ke. Lasi ladak arat atum akesung isi kenangji nangpiatek pen neli keklem ponji aphan jak. Lasi akaprek ke avelo dak, laso karcho along ladak aphrang aphrang dak rong keseng chengcheng arong asar atum aphan chetong lapen chetong arong rong isi pen akesar nai nai abang kuam piduk pen chetong pen ning arongpik. Lapen dak Karbi Rongsopi arat ke atum ke neli laso constituency pen kephucheng pen neliphan ahirjume nangpidun lapen nangcherap chetudun, lasi neli tame dak abang ke ta chetene un-e. Lapen sir la tovar. Tovar ta la ta tiar po prapjin pen ta tiar ibang si pori pon. Tovar abang hala rong. Kalang lo.